¡Iu! ¡Qué perroso! Un video otra vez del Maiza Blog para hacerles un bike check de mi bike. ¡Iu! Las llantas, raza. Odyssey Chase Hawk. ¡Iu! La horquilla Primo Pro. Hermosa, loco, pinche madre. Los cuernos Primo Rebar 925 para ser exactos. Un centro Primo Powerbyte de 180 milímetros con sus respectivos valeros. El asiento VSD con su respectivo tubo VSD. El asiento es Dan Poly Signature. Los puños Audi XL Compex BSD Demolition Primo, y ese creo que es Demolition también. El poste, guacha, qué chulada, loco. Stranger, loco, con valeros total. La estrella, mira, con guarda. Vamos ahí, primo. Ay, ¿qué pasó aquí? ¿Pero qué ha pasado? Primo, pedales Primo también. Los rines Stranger Crocs XL. Guacha, no mames, pinche rinzote, hermoso. Las masas Primo Remix con sus respectivas guardas. Y la N4FL B2, guardas de plástico también. Y el cuadrín para terminar. Algo que se ve bien hermoso y parece ser pinche cuadro cool, pero puro verbo, morros. Es Boston. Pero guacha, qué chulado. Y ahora armar la raza. ¡Yuhu!